Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ben bir duyuru yapacağım. Ben oteldeyken yani tatildeyken birkaç tane video çektim. Ve onları internet sıkıntısı yüzünden yollayamadım. Ben de bugün onları birleştirip YouTube'a atacağım atacağım ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz otele geldik. En sevdiğim arkadaşımla otele geldik ve biz otelde slime yapacağız. Şimdi biz bu tutkalın yarısını arkadaşıma, yarısını da kendine döktük. Bakın. Bu arada arkadaşımın adı Cemre. Onu da söyleyeyim. Benimki de Nisan. Şimdi de suyumuzdan koyacağız ama çok az koyacağız. İşte koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi renklendirici ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim o zaman. Benimki kırmızı, benimki yeşil. Yardımcı olayım mı? Olur. Oldu. Ben de koyayım. Yapalım. Şimdi karıştıralım. Çok güzel oldu. Evet. Benimki biraz pembe oldu. Niye? Çünkü benimki çok güzel bir orman yeşiline benzedi. Benimki de pembe oldu çünkü ben kırmızıdan az koydum. Yani değil mi karıştırmama? Çok gerek yok. Karıştırdım zaten. Şimdi boraklı suyumuzu yapıp boraklı suyumuzu ekliyorum. Şimdi boraklı İlk ben yapacağım. Bir türlü alamadım. Aldım. Tamam, buyur sıra sende. Şunu alalım. Boya olmalı. Biraz yeşil oldu ama bir şey olmaz. Yine de boraklı su. Da beyaz oldu. Yani aynı. Şimdi koyalım. Kaşıma dökeceğim ben. Kaşıma dökerek yapacağım. Bir kaşık aldım. Döküyorum. Oldu. Şöyle koyayım. Benimki kıvamına geliyor arkadaşlar. Benimki de arkadaşlar. Bu olduğunda ben bununla oynayacağım. Kesinlikle ben de oynayacağım tabi. Hemen oldu mu oynayacağım. Birazcık daha koymalıyız tabi. Şimdi arkadaşlar su koyalım çünkü biraz kıvamına gelmedi. Dökelim.
Bir kaşık kadar. Arkadaşlar boraksı su koyacaktım. Ben şimdi heyecanlandığım için yanlış söyledim. Şöyle dökelim. Dökelim. Çok jöle gibi oldu bu. Evet. Neyse yine de idare ederiz. Biraz kıvamına gelmedi ama. Arkadaşlar şimdi borak tek dökeceğim ben çünkü fazla kıvamına gelmedi. Buyurun. Oh maşallah oluyor. Ay arkadaşlar, bu ne böyle ya? Bu ne? Arkadaşlar ek olarak tutkal koyacağız. Evet, tutkal koyacağız. Aç bak. Ama bir kaşık kadar falan koy bence. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar benimkinin boraksı biraz az olmadı. Biz videoyu durdurmak zorunda kaldık. Ve ek koyduk. Şimdi ikimizinki de oldu. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Oy. Ne oldu? Ama bunun bir problem olmalı çünkü açılmıyor. Pardon arkadaşlar açmıyormuş. Ben hiç denemediğim için öyle zannetmişim. Arkadaşlar siz de deneyin. En güzel slime bu slime. Şimdi istediğimiz şeyleri koyacağız. O da sürpriz olmuştu. Yani bize çünkü bir kişi bize bunları almıştı. Ama biraz oldu. Yani elime yapıştı ya. Arkadaşlar ben bunları çıkarayım. Benim de tabii ki de elime yapış oldu. Sen ne diyorsun? Ha. Böyle sen ben çıkarayım. Azıcık kaldı. Şöyle döktük. Biraz kalmış olmak dökeriz. Şurada da var. Boşalttık mı? Boşalttık hepsini. Şimdi koyacağız. Ben sim koymak istiyorum. Sim koyacağım. Şu kaşığı kullanayım. Ben hiçbir şey koymak istemiyorum. Ben çok az sim koyacağım. Ay yeter ben de koyayım azıcık. Çok azıcık koyacağım. Elimizle yapışmaz mı? Çok yumuşak oldu. Şuraya koyalım arkadaşlar. Çok değişik olacak. Ha buyur aç. Arkadaşlar elimle yapacağım. Şunu çıkarayım. Arkadaşlar. Ya? Yapışmış kalmış. Ben sim eklemeyeceğim. Vallahi ben şekiller ekleyeceğim. Evet arkadaşlar böyle bol şeklimiz var. Yanımıza getirdiğimiz. Şimdi ben yine sim katmak zorundayım. Hangisini eklesem? Hepsini mi döksem acaba? Hepsini dökmeyeyim. Şu ağaçları ekleyelim. Bir dahaki videomuzda pipetle de yapabiliriz. Değil mi Nisa? Pipetle ne olduğunu biliyor musun acaba? Ben onu bir sorabilir miyim? Pipetle yaparsanız ağzınıza böyle slime'lar kaçabiliyor. Evet. Ve slime'ların içindeki borak sağlıksız. Bu yüzden de biz pipetle hiç denemeyeceğiz. Öyle demiyorum. Pipeti doğrayıp içine koyabiliriz.
Ona diyorsa bilmem yani, olur mu bilmem. İzlemiştim. Arkadaşlar videoyu durdurduk. Çünkü biz hemencecik böyle eşyalarımızı dökelim dedik. Ama arkadaşımız dökmek istemedi. Size göstermek istedi. Ben ama böyle sim döktüm. Hepsini döktüm. Ben de şekil döktüm. Ama arkadaşımız Patlıyoruz. ay arkadaşlar bugün çok güzel oldu. Galiba. Arkadaşlar ben elimdekileri yapıyorum. Seninkini elleyebilir miyim Cemre? Şimdi ellerinle olmaz ama. Şöyle Yıka kolunu öyle. ellesem. Ay Oldu. çok güzel. Seninki de yumuşacıkmış. Arkadaşlar bunlar çok güzel oldu. Siz de deneyin. Bence de evde siz de deneyin. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ve abone olmayı. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yolla kaderini yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert bastayım ya ben. Vur ya, lafım olur vur ya. Düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderini yolla, acıları bana yolla. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kuzenim Elif yanımda. Merhaba. Biz de bugün havuzda yüzeceğiz. Biz önceden yüzdük. Çünkü çok canımız istedi. Çünkü o zaman da benim tabletim şarjı yoktu. Şarjını doldurduk artık. İşte şimdi videomuzu çekeceğiz. Hadi artık suya girelim yoksa ben boğulacağım. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Evet arkadaşlar, Elif vallahi beni doldurmak istiyor. Doldur. Ben de onu doldurmak istiyorum. Şarkının adı ne? Evet çok soğuk. Ben yarım saat Sonra soracağım ben sana, tamam mı? Tamam. Cidden gelirim. Evet arkadaşlar, çok kuzeyli. Ama ben de kalkacağım. Elveda. Evet arkadaşlar, ben çalıştım. Hadi bir sefer daha görüşürüz arkadaşlar. Ay bakıyorum. Elif donuyorum zaten. Evet arkadaşlar ben doldum iyice. Bu arada bir dakika. Bir dakika bekleseniz. Elif'ciğim sen biraz bir şey ver. Evet arkadaşlar, şimdi boy göstereceğim ben. İlk başta bir gireyim. Bir dakika. 1 2 3 Evet gördünüz değil mi? Ay. Bu göstermek de çok kolay değil ama. Çok güzel arkadaşlar. Nisa. Hadi gel aynen danslayalım. Hadi. Geliyorum. Koy koy koy. Çocuk
Biz bu atlayışı çok seviyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Atladık. Ama ben buradan çıkacağım. Oraya yer var tabii. Oraya basarak. Evet oraya basarak çıkıyorum. Hadi bay bay. Evet atladım. Sen dur tamam dur sen ne zaman atlayacaksın? Bir götürünce mi? Hadi o zaman beraber atlayalım. Şimdi sen çek. Sen ne zaman atlayacaksın? Arkadaşlar bir dakika. Benim aklıma bir şey geldi. Şey yere düştü galiba. Nisan ona baksana. Tamam ona bakayım. Nisan şey yapalım. Bir kere dalıp çıkalım. Senle yarış yapalım. Sonra kapatalım. Olur. Arkadaşlar bu video kısa sürecek. Çünkü şu anda bol kişi girmek istiyor. Bizim videomuz yüzünden giremiyorlar. Bu yüzden biraz kısa sürecek. Hadi gel o zaman gidelim. Evet. Arkadaşlar biz küçükken bağlıyı gösteriyoruz. Arkadaşlar evet arkadaşlar burası küçük ama burada ayağım yere değiyor. En önümdeydi yalnız arkadaşlar. Toplar beni. Arkadaşlar biz 6 saniye dedim ama 8 saniye oldu. Nisan. Evet arkadaşlar şey ben Yurma 10 saniye durdu. Benim de 8 saniye durdu. Evet bu yüzden kazanan tabii ki de evet ben bir geliyorum oraya. Yani çalışıyoruz da. Evet arkadaşlar videomuz kısa sürecek demiştim. Videomuz sona erdi. Videomuzu beğenmeyi, likelamayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bay bay.